Saan nga ta? Anala ko matlang ni Alipio, tinagana. Tiyawanan bain alakay. Mhm. Ang awanan ti bibiyang ko dita. Mas dawag. Awan bibiyang ko kunam ngam. Pagsasawam mat. Ngam, ti pakagura ko ino pakaluksawa kiti day jeng Alipio. Nakad ado idi pasakalin. Inla ko na matlagayam iti sa bali. Agrigrigat nga ta, daya alakay. Dad, anya kayo ka di? Hmm? Anya balat pakibiyangan nyo iti dayjay alakay Alipio? Oh, Maureen, adda kagaya. Kunak no adda ka iti opisina. Kuam, Mami Leonarda. Nagawid ak labiit. Agsubili ak matlaan, inton madamdama. Abalayan, sana nga rin ngagbayag. Sige, Maureen. Panawang kayon. Ay, hanya lakit din ni Daddy. No, anya na dita, di padamag na kada kayo. Sapay pasurunak pa ilang kini Miles. Palsum at gayam din baga na di. May Daddy, di mo awag. Daddy, kumusta kayon? Kalpasan anaawagak ni Berting. Insaruno kang inawagan, anak. Kadisdisag ko iti no plano. Saan kayo magkayaman nagpayag? Iti malpas ti meeting mi iti kalman, awanan tinapatay ka nagsasaritaan mi. So nga gawid akon. Kalkalpas ti klasek, Dad. Ngam adapay sumaron na klasek. Naimbag man, taan na na nga ron. Ni Mami ko matinawagan nyo. Planok ti agdiretso iti opisina. Madanon ko mat siguro ni Mami Mijay. Sige anak. Bye-bye. Bye, Dad. Ni Brian Daychay. Nalapsan na ti barkada ni Bridget. Ada nagsarding ako say. Ni Atty. Flores tirimsaag. Agturungan ditoy. Kalpasan ti pan nakakita na iti rest house. Anya nga tatipanggap na. Tay may manay. Mabali na mas daw. Nuapay anapatakderan metten ti rest house da ito'y aturaw. Inidap mo mutan ti cellphone mo. Sino ka di Dayjay, Bernadette? Ni Daddy Daychay. Urayan na ka na ni Mang Berting iti airport. Naimbag ka na ira ng awan klase. Lumabalin ang maulit kumamanan. Di ka adata iti rest house iti kalman. Nagragsak ngagpaisan niya. Sapay ko mata makapasyarak tumanan ni Chay. Inton, adda ni Mami. Adda ka di arami daminton malam? Siyempre, amumlatan. Saan nga inton malam ti pa nagkuyog ta? Adda ni Daddy. Sa di amo ni Mami ang nagkuyog tayo di kalman. Saan ka ngamin ang nagpakadakin ko, ana? Saan mat nga agungat? Tsak lang sigurado. Kas lang amin awan bibiyang na kanyak. So adya ko na ibagapay kan kuana. Nabayagan day di na o di ay ko dito Alipio. Aron dinagbaliwan dito ro tadamat ten rest house. Anya ka di masapol mo, Atty. Flores. Inla ko matlagayam dito ron. Ada ka di pakibiyangam iti dayta. Pababay na nakadiha. Ne, nagubsang ka di ti paningibaga kiti awan bibiyang yo. Idinto ako kwak da ito aturon. Aramidek, no anya ti kayat ko? Kaslat da pagpampanakkel mo, idinto taaging gayda. Awan pa'y naglupusan ti biyag mo. Anya talaga ti panggap mo? Panawan ka man lagan. Di ka manusa nakasarsarita. Kunak mo masangpatan kayo diti balay, Dad. Nagdiretso kayo gamit yung opisina. Nag-date kayo sa akin ni Mami, ha? Sao na kayo? Naragragsak ko maano kadwa, Dad. Adan to sa bali pa nagkukuyog tayo.
Maawat ang latan. No apayan ni mami lang ti kinakuyog ko. Maawatak, Daddy. Dad, ada istorya ka na kayo. Nagpintas ti rest house da Brian ijay turod ta. Anya? Inawis na kami ni Brian. Sa anak man ta na nakapagkadkad. Tsak na ibaga ni mami takas lang saan nga interesado. Sige. Panawan ka, ta ituloy ko dyan aramidag. Sige, Dad. Awan dwa-dwa, ani Laura ti ina ni Brian. Anyan a kinaangaw dagiti pasamak. Kalpasan anaan-anay anapanet ni kakti amin. Nas ka na makasaritak anay bag ni Laura. Tatang, saan nyo lata ko man at tinutupan ni Atty. Flores? Binayan nyo lata ko man na pinanunot na anala ko yung tituron. Aging gaita, nakabasbasig pailaeng ti panangkita na kadatayo. Gaputasan na pa'y nga mo tinagbaliwan ti biyag tayo. Aging gaita, ilam-lam mga pailaang ida. Ang kunama nagkita kayon kini Rosano. Kinid daw nangagsarita kami. Ngamsaan ko pinatgan. Tapay ka no? Amok, ado ti kayat na adamagan kanyak. Kang runaan launay, as ina ni Brian. Saan mo na maliklikan? Nang runa, tadan pa na kaibiyang mo, iti korporasyon da. Ni Brian, tatang. Agturong dito'y ayan tayo. Saan kayo kumanga agpadlaw kan kuana? Aw-awisan kay di kalman nagpasyal tamanan iti rest house. Jak na lagip, asabado gayam ita. Uray awisan na kita. Tsak masango. Ato ti Ramida. Kan kasangsangpat ni Daddy. Agpadadaki ni mami. Sangsangpot naman. Ayun kayam. Tsak nadamat mo nakita ta. Saan ko pa yan nakasarita ni mami? Noan niya talaga tirinanta na iji Manila. Kun, saan da pa imat nga agama mo? Agpadamat ngamin ama kumikom dagiti dadakkel ta. Ay, narika ta talaga ti biyag ti negosyante. Ngam idi si bibiyag day di daddy. Uray ka sa notipan nakakumikom na. At dalat ta panawon na kanyak. Kastamat ni Daddy. Ad-adapay kit di ngay papayan na kiti panawan ngam ni Mami. Ang mga numadamdama, agsangit ka manan. Saan? Tsak agsangit. Brian, agyamanagkan ka ha. Dua kayo kin ni Daddy abang ipagpatag kanyan. Uwan Bernadette, ay ayatan ka unay. Sika, tinakapagbalbaliw kanyak. Adda kayo matgamit ilikod ha. Apesan kayo nga nagtimtimat. Nariga at musinga at ti panagsarsarita yo ka ni Brian. Nakababain mat. Nangagyan samat amin na nagsaritaan mi. Saan da ko mga iramraman kin ni Mami? Awan gayam ti palimod ka ni Brian, may papaniti kinataon. Malmaldaya kiti Daddy. Sakbayan ang amok ni Brian. Uray parik na yung kin ni Lola apat-pat ganda. Adanang damagat, iha. Talaga ka di? Nga aging inayat kayo launay ka ni Brian? Wan mat Daddy. Awan dwa-dwa. At dapay kiti day di guntaway apa nang ibaga ni Brian Nga uray agasawa kami kanon. Oh, kas taon na pa nagpagwapong Brian. Agkita kayo kadi ka ni Bernadette? Saan na ka na masango ti Romar? Taado ti aramidan na. Amangan ka nun agkuyog da nga agpasyar kadagiti darakkel na. Ungay mami, ada pa panan mi kiniiman. Saan na nga tama pantulungan ni tatang ijatalon? No saan na masango? Uray siyak tulatan. Adda ka di barkada mo ni Joe Universidad? Awan pa'y mami. Nasayat mo kas na, Brian. Narigat na may sungsung kamanan ket mabaybay am ni Bernadette. Adagayam damaga kada kayo mami. Kasla nagtulag kayo iti daddy ni Bernadette anapan iti Manila. Nagkita kayo kadi?
Kwa? Dahil tati nagsaritaan mi kini Bernadette. Ngam nalagip ko, asaan kayo pa'y matgayam nga agamam mo. Sige mami, mapanak nga rodan. Dahil jay at Bridget, iso pa yung tiagawis. Kailangan mo't kanya Ardit at dito opisina, mama. Apa ni Maureen? Te amok no madanon ko. Kinuna na nga minitay nga agsublimat laang ditoy. Adagay mi jay balay itay may ni abalayan. Inkadang ko tagdiritso dito opisina. Tawan tumot lang taramida kiti palay. Ket, kumusta mo't ti pa nagmi-meeting yo? Nasayat mo timbungan ha. Dumakdakkel ti mapaspastrek iti korporasyon. Uray pa iti faktorya. No awan kumadagi jay trabahador a papaanawa am mayat kuma. Mama, Ket, awan ka din ti sabali nga ipadamag mo. Ang mga no na pagsasaritaan nyo ti may panggapi ti faktorya. Juan, ngam amuda akabalak arisutan ti problema. Uray hitada ka maten, pumanaw akon. Sumaruno ak tumatlangin ton madamdama. Kasaritak bit nyardi. Awagak ni Maureen. Amangan no dama sa una no jak ipakaamukin kuana ti kaadakon. Harjak magustuhan ti panang pabainday yung alipyo kanyak. Kasla ko marit kit din ti loko. Jak la ko man nakapagdapal. Dad, dan sakit ni barbarte kanyo. Abay niya di bagam ti masidag ka. Kagurayo ti kaada? Anya nga minti kadam. Nadugtalan lang arudan ni Leonarda. Asaan ka na pa ni opisina ni Rosano. Masadot ako na napanejay. Amo ni Arditer Aramida na. Imayak dito itakayat kayo kasarita na imbag. May panggapiti ng ko ang nagsaritaan nyo kani Mami Leonarda. May panggapiti rest house iti turod ni Alipio. Sanda na pagsaritaan da ita. Jack in ranta tinapanijay. Nalabsak lang. No niya pa lang minti bibi ang iti day dya lugar. Ni Rosano ti umaawag. Hello? Maureen, di ka ba't nadaron dito opisina? Nakasangpot ka gaya mo? Nagdiretso ka dita? Awan tumot lang taramida kiti balay. Okay, agkita tayo ti mall. Ijay ti pagsaritaan ta Rosano. Okay, bye. Balagan kayo. Diyak kaya't ang maistoryayo ka ni Rosano ti may papani ti rest house. Sige, panawan ako. Kahit ko tag may maysa. Unaak ni Mami Leonarda. Ang mga nananyalakit diditan ti na istorya na may papan kanyak. Dahil talang no nagdanon da di opisina. No amula ko man ni Maureen, nagkapo aki jay turod. At naman ang tipong tot na. Kinaapa yan di na kaya tamamuan ni Rosano. Inaibaga masiknan pa lang ni Rosano iti day jeng alipyo. Ay, paturugan nakmatan tinainom ko. Iridip ko pa lang. Rumarak. Nauna anak matgayam ni Mami Leonarda Rosano. Sana kasi mrak iti opisina ng malam, tanabarte ka kidirabi. Gapo nga ta, itinalao sa banog kon. Awan pagdanagam may papaniti day tabanag. Kapaalam ni Ardi ti trabaho na iti opisina. Ay, namukmat kiti dayta. Wanya, kumusta di Manila? Ti kayat kasawan, anyat nagmimitingan nyo. May papanmot lang iti mapaspasamang iti korporasyon. Amangan no baliwan minto ti agmi-meeting. Adan sakit iti ba nagadiyo na asikaso? Sige, mapanak biit iti restroom. Sige. Numamwanda ka ni Mama. Di may papaniti pa nagbalinan ni Laura apaset ti korporasyon. Kagura daklakit di. Kapay ngamin ngay naramid ni Laura da ito'y. Ano ti plano na? Di pa ikat nabanbanog kayo, Mami. Ta nagbus kayo manan anagawit.
Ora inton lunis na sumrag ka kiti opisina Brian. Agi na nakpay lang iti duwa nga aldaw. Sa badugaya, minton bigat. Jack na lagi. Inawis ko kuman ni Bernadette nga agpasyar manan iti rest house inton bigat. Anya? Saan ko kadya na istorya itay bigat nga imawag kayo? Kasla Jack malagip. Ado lang ata ti pampanunutek. Kasla lang nga yung agpaiso ti mariribukan, mami. Inanalaan ti ka sa pulak, Brian. Oh, tanangan ko malang ti agmaneho. Makadanon tantulat tayo jay balay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kulak to paikat nga amo ni Leslie ti numero ni Laura. At ugaya man ti amo ng stockholder iti korporasyon. Sapay kumatas ng bata ni Laura ti awag ko kenkwana. Hello, Rosano. Amo kasi ka dayta. Sakmay nga intod ni Leslie kan ka ti numero ti cellphone ko. Kinid daw na nga umuna ti pamalubos ko. Saan na kumaaliklikan? Kaya't kung agkita ta. Ado, tinapatiga pagsaritaan ta. Iti anya aga po, Rosano. Anya ti pagsaritaan ta. No maamuan dayta ni Maureen. Dakkel lakit di ariribok ti mapasamak. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. No may papan ka ni Brian. When? Siya ti inana. Hindi pa lang inatap ko na ita. Kat saan ka nagbidot? No pampanunutam ang mabalit ang mapasamak ka ni Bernadette ti panang lukom kanyag. Santo ang mapasamak dayta. Patpat gan unay ti anak ko ni Bernadette. Saan lang nga ti kayat ko pagsaritaan ta? Ado abanag. Iso akayat ko ngagkita ta. Agsarsarita tan, Rosano. Apay nakayat mo pa'y laang agkita ta. Amom no apay. Panunutat pa'y. Inidap ng ti cellphone na. Talaga kaya't nakaliklikan ni Laura. Kagura nakpay lang ata. Amok no anya ti kayat adamagan ni Rosano kanyak. Ngam, saan pa'y apanawan ti panagsango mi? No adda kayat na nga ibaga kanyak. Napadagmatkit di dagiti banag akayat na pagsaritaan mi. Ngam, saan pa'y akadagitoy? Narigad mo't no pasig nga adalatan, Bernadette. Kasapulan nga agaliwaksay ka. Kadwata ko mga rodadadi kan mami, tapno naragragsak lola. Simrak iti opisina ni Daddy. Ni mami, matmaturog pa ilaan. Sa dinong ka diti papanantayo. Ungad pa iso, papanantang ata. Diyak maanusan ti agpagnapag na ijemol. Mapantay lang ang nagpasyari di bye-bye lola. Iti resort tayo. Orad malmalam tayo ijay. Nakalukat mat nga tantimol. Hintapay la mamiga ti jay. Pamparanta, gumatang iti itugot ta akanenta. Sige lola. Awagan niyo ko mga rodi mang berting nga agmaneho. Maureen, nagbugayam ti panagtulag da Bernadette kan Leonardo ngagpasyari jay bye-bye. Di ka pala simurot ka nakwada. Hanyo ko matirami da kajay tad. Agaliwag say ka kumakadwam ti anak mo. Dagitilatan barkadam ti kayat mo akakuyo. Mangrugi kay man nga tan ako na. Bye-bye nakadilatay di kayat ko karamidan. Oh. Makamu ka man langan no di mo kaya ti mabagbagan. Rumarak, ang mga nururayin dakitan. Naimbag man, ta saan kayo ama ibusan iti kliyente? Siyak pa iti kunam. Sige, mapanakon. Agkuyog kami kan Attorney de la Cruz para iti daytoy at transaksyon. Nagbayag nga inururay ko ni Bridget dito mall. Asit gak kumaitay. Nakita ni Derek. Nauna anak pa iti loko. Nagmayat ti panagkinkin na tawad.
Sa anak nagsilos. Day takit din. Makasulisog lang amin day tabapay. Pingmanawan ni Direk. Si Maruno ni Bridget. Nalipatan ng samat ng tinagtulagan mi. Kamakamak. Brian? Ada ka matkayam dito eh. Bernadette. Ada ka matgayam dito eh, Brian. Kasla nagtulag tamatan nga kita dito yan niya. Kunak man no ado ti aramidam. Inawis na kami ni Lola nga galiwaksay. Ni Bridget. Sapay ko ma. Tas anak makita ni Bridget. Nasaan ta na makapagkuyog nagpasyar, Bernadette? Apay dagya libro ng tugot mo. Sa nakaigpil ka iti libro ka notebook, iti pa nagpasyar ta dito igid ti baybay. Awan na talaga iti plano kag palailang. Tanaga do tinaskan nga ramidag. Gamtsak na pagkit kada ni Lola. Awan nga rod ti plano nga agdigos. Tagar aramid ka mat iti assignment mo. Kabayatan ti panagtugtugaw ta dito'y kadaratan. Iso nga rod api na bitbit ko kan kada iti dakila payong tapno saan ta mainitan. Pinanawan ta ni Lola magmaymay sa iti cottage. Saan aman ano ni Lola Jai? Adamat din nga makamamukan kwa na. Iso nga inawis kalangan dito igit ti baybay. Adulat tagayam tagpaspasyar dito igit ti baybay. Napintas dito yung resort yo. Nagaduan negosyo yo. Saan abibiyangan ni Daddy daytoy? Ada nangital ka namang imatmaton? Nakabakbak nang kayo. Katura da kayo, Mad. Paknang kayo, Mad. Amerikano ti amam. Ado ti negosyo iti Amerika. Nung idipin mo sa ni Daddy, pinaila ko ni Mami dagiti negosyo mo ijay. Australia kan Singapore. No saan ko mga Amerikano ti amak? Ang mga no saan dak akayat ti pamilyam aparakin ka. Brian, apay kumaday ta ti panunutan. Nakurapay ti inak. Ngam, idi nagtrabaho ijay Singapore. Nagamamuda kini Daddy. Pinanawan dakit din ngagmaymay sa. No apay kit di anak kita mi ni Brian iti mo. Agingay ta. Nadagsan pa'y laang tirik na kitid ay tiyay alalaki. Awagak man kit din ni Rosano. Mama? Anya ter aramidam dita opisina, Rosano. Inawis ko ni Bernadette ngagpasyar dito'y igit ti baybay. Ngam kaputa nakita ni Brian iti mall. Isuda mo't iti ad-ad nga agsarsarita. Saan nyo kanya kadwa ni Maureen? Matmaturog pa'y laang itay pinanawan mi. Awagak man kindi. Umay kami dito, Mama. Oray, tawan mo ti adong aramidag dito eh. Makamo ka. Mga nomadlaw ni Bernadette na kayo no, Mac Rosano. Nakapay nga pinapinilit na pala si Mokot. Manmanutikas ti agundawa ya makadwata ni Bernadette nga galiwaksay. Makumikumakton kanag iti sumarsaro nung aldaw. Ang sakit ti ulok. Sige, ikidom mo pala ay. Masuro na ka talaga kan Rosano. Iturok mo, bayat nga tartarit kotse. Kinapudno na. No saan na nawagan ni Mama. Rimarak ko iti opisina amang doktal kanag iti negosyo ni Laura. Malaksid kanag iti shares na iti korporasyon. At dalakit di bukod na negosyo. Ken ti pampanunutag. Anyan to ti aramidan da mamaken Maureen. Intun maduktalan dati may papan iti panagbalina na pasat ni Laura iti korporasyon. Adun tinagbaliwan ni Laura. Nagbaknangan. Nagdakkel ti shares na iti korporasyon. Kadumtan to ti panawan, adya kon may limit kini Rosano.
Asyak ti akin ko iti kalaban na call center kan pabrika. Kat, amangan no sa bali ti panunutan na. No apay asinarag ko ti korporasyon da. Kaganga iti negosyante akas kanyak. Ag-invest. Kat dakkel atulong da ito'y kadagiti empleyado iti korporasyon. Aramatag tinatawid ko iti Daydi Robert. Tapno matulungak ti padak ataw. Agmaymaysa kayo matgayam, Lola. Kunak namin na mabayag kayo ngagtungtong item amuyo itay. Naimbag lakit din, tadi nagdag ko ni Bernadette itay. Gaputawan ti kasarsaritak. Inawaga kita ni Daddy. Barang maawis na ni Mami. Iso dapay kit din na kita sumungat, Lola. Naimbag man ta si murot ni Mami kini Daddy. Oh, Brian. Ada ka matgayam dito eh. Nakita da kay Jemol, tita. Isa si Murtak matan. Kat ni Rosano, Binagkat na dagiti ginatgatang ni amasapol tayo iti panagpipiknik. Oh, Brian. Kinakuyog mo kuman ni Mami. Tapno agamam mo kami eh. Imanaw ni Maurin iti balay anagado ti waran. Baso kas kada nagawangan na iti arak. Di naman limpak ni. Nairanamot nga rod na nagawid ti katulong. Sa dino nga tatyayan na. Isumot na di umawawag. Hello? Nagasangpat kayo kanin? Pinilit na ni Rosano anang danon kada Bernadette kan Mami Leona dito igit ti baybay. Iso apin manawaklat na sa anak-anak ay pakni di na balay. Mabalin ko mama, anagipak ni kasakbay apim manaw ka. Dad, kadwa na gayam ni Brian. Iso nga inadaywak kita na masurunan. Kagurak na itchay, lalaki. Tonya ti kaguram gangguana. Wah, inidip na. Ngayon sa bagay oras siya. Kiyak mawatan da ito'y amarikrik na. Si Kati sana nagtungpal iti tulag, Bridget. Nagbayag anagurayak kin ka ijamol. Ngam itay dimtang ka, saan ka nga inasitgan? Tanakita kayo kinidirek nga agsarsarita. Kaayan ayat mun sapay nga minday jay apo ko ni Congressman. Si Kapay ti agungat. Agkita ta inton malam no bigat. Ket agsarita ta anasayaat. Brian, Ni Mami. Naimbag lakit din ta inidap kun ti cellphone ko. ni Bernadette ka dito kinasinlungbat mo iti cellphone mo? Anya ti yung nagkinawatan? Ay saan ani Bernadette, Mami? Estudyante matlang ijay universidad. Pinabasol na ngag-agawak kano tinubya na. Amang ano day tati pa kay sagsagmakam? Saan ka kadipay lang amapnag ka ni Bernadette? Mami, ni Bernadette lang tay ayatak. Rumbang laan. Sana rumbang apaglulukwam dagiti babae. Di mon sublian dagiti inararamid mo idi ijay Amerika. Awan sa bali a babae iti biyag ko, Mami. Ginapudno na. Kaduak ti pamilya ni Bernadette ang nagpiknik. Siyak lagayam ti awan. Dinamag namin ni Tita Maureen. Anasaya at kumano inawis ka. Saan mo't anak ka plano asim murutak kadakwada? Naimbagtasan mo nga impilit tinagbati iti resort na rin. Kababayin ka ni Bernadette. Amom lang arod, aday ta, ti pagsinsinong patanta. Ni Bernadette lang tinapatagkan ka. Saan mo kumapagimunan ti bukod mong anak? Mapabalaw na ka di, Rosano. Tingganak mo rin. Tiyak kumapay kayat ang makita na kaanabartek. Amok no niya ti panggap mo. No apay akayat mo ti umyan ijay. Ka, anya ko mati bibiyang mo no kayat ko ti agkasino. Ngam na bartek kan. Kakaiso na akadwa ti anak mo. Maturog ak manlangan. Di na konsingan. O sige, maturog ka nga roden. Inak payag dikos. agtap-tapalak laang Rosano.
Kan ipagpagapok iti apukok. Siya akong ti makamukan ni Maureen. No pa'y da kayo ti makagapo no apay nagasawa kami. Ipalagip mo pa'y laag dayta. Kaya't mo asawan, di mo pa'y nalipatan ni Laura. Mama, ang mga numangin na kayo ni Bernadette. Saan naroon ba nga maamuan natin na palabas? Noan niya pa'y lang amin tinangawagag kan ka. Naimbag ko man ti mo inayaban ni Maureen. Kaya't ko ang makapaging nasidaga na imbag dagiti na. Dapay laang ni Brian. Isupay ang nakainagaw iti imatan ko. Tiyan mo nga tatatati kan lola kat nakaturog ako. Tsak na awatan dagiti tatuma nagsarsaritaan ta. Tanapas na kakagpaspasay di libro. Tinalawag ang awatag. Aging gagayam ita. Saan da pa'y anaawat ni Brian? Bernadette, huwag ka siriring ka pala eh. Nagbasbasak pa lang amin, Daddy. Saan ka kadi anabanog? Rabi, ini tayo makasangpat tayo. Daddy, aging gagayam ita. Saan pa anawat ni Lola ti ayan ayat mi ni Brian? Mapukaw to day tarik nada. Namamam muna ti mami ni Brian. Mabit lang. O apay, anya tinapanunot mo? Awan, Daddy. Maturog akon. Pas ka na mapanagnagak da ito'y anaamwak. Awagak man na ni Laura. Oh, masapol nga isot ni mangibaga amis mo iti da ito'y. Rosano, abay manan. Saan ka kumakayata kasarita ta mga numaamuan ni Maureen da ito eh? Masapol nga agsarita ta. Ladingitan. Adalas kan nga ilawlawag mo, Laura. Anya at talaga ti panggap mo. Saan ko amaawatan ti bagbagam? Ngamtap numalpasan. Umanugot ako nga agsarita ta. Tapno adda pamalpalat patam no anya ti kayat ko apagsaritaan ta. Ibagakin ka, anaamwakon ti palimod mo. Dami lagayam ni Norman karag ti negosyo. Anya ti problema iti dayta Rosano. Dakas ka di nga negosyo ak. Laura, Oh, apay asan ka makatimag? Ure adda bukod ko ang negosyo. Awan ti makitak adagas na ti panag-invest ko iti korporasyon yo. talaga sa balikan. Adun tinagbaliwam. Kas kumaydian niya. Karbangak ti mang sumbat iti amin nga ibagam kanyak. Uray sanak nga inawagan. Inkaddan ko nga agsarita ta Rosano. Kapot ada na pataga pagsaritaan ta. Nasaysaya at nagkita tantulangan. Sige, bye. Adun tinagpaliwan ni Laura. Saanan, aday di kaayan-ayat ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Brian, itay ka kadipay dita. Nangnangata na kiti nagsaritaan may kanya Rosano. Ni Sir Rosanon samat ti kinasarita yo iti cellphone nyo. Wen, dakkel timbaot ko apuunan. Kinapudno na. Siyak ti simukat iti nag-resign a direktor iti korporasyon. Dayta ti rinanta ki Manila. No kasta, nagkita kayon iti ama ni Bernadette. Agam-ammo kayo kadi asigot. Nabayagan nga agam-am mo kami. Sigod abak nang da. Ngam nabakbak nang kayon samat. Gapo ka ni Robert. Ngam, saan ko apagpanakkel ti kinabak nang atinawid ko iti daydi dadim. Ni Lolo. Sige mami, mapanakon. Ang mga urayan na kon ni Ima. Sana ngagbidot. Ni Alipio Rayay. Kamakamat kumagam na kasangatan. Anya ti kahit sa unday to eh. Amamuna ti aking balay di dayta. Mamangan no babaw nandan. Wino amangan. Tasabal iti pagturukan na. Amangan no napanangayo iti kakaykaywan.
Aktor ni Flores. Oh, Brian. Balayo ka di dayta. Saan nyo pa igayam nga amo? Papanan nyo ka di, attorney. Mapana kiti balay dator ni De La Cruz. Impahigit ko lang ti kutsik. Tada nasabat ko itay atrak. Itay pa yung orayag ni Daddy. Awan matlaan. Napanan na nga ta. Inawagak iti cellphone na nga masaan na sumungsungbat. Ni manlangan Miles ti awagak. Ay sunti umay dito ay akaduami nga ginom. Uri nga yabak ni Daddy, saan mo't nga ta nga ginom? Adapay kat nadlaw ko. Kursunada nan sa ni Miles. Aglalo kat na amuan na anakisinan ni Miles, iti kadandan na na iti. Oh, ayan na nga tan. Nakiasawa iti Amerikano day jay ababay. Kasla din nakapapati ng agpaiso. Ala, saan mula kuman ng ibagbagakin ni Bernadette? Pambarak ko mga min ang mga rami diti dayta. Amumatan nga aging gaita. Agpungtot ni Maureen no may palagip kenkwana ni Laura. Inulit mo mananday din aramin mo, Maureen. Apay aya magusgusto am tuminom diti balay. Nagado awaram. Dad, saan kayong nagungat? Nagbayag kayo matngamin. Saan nyo nakamakam ni Miles? Dua kayo ang naginom diti balay? Nagbayag ngayon oray kayo. Di pa sinong batan na kiti awag ko. Anya pa'y, inayaba ko ni Miles. Adang ang minapataga nagsaritaan mi kinator ni De La Cruz. Nagsayang, Dad. Na, Nagpintas kumagong daway yon. Amo ka, kurso na tayo ni Miles. no inawagan na kumaytayagin ninom kayo. Pinanawak ti padak nga bugado asugador. Uragi mata nga kumapa iti pulutan nyo. Ay, ang katawa ak. Iti. Diyak ka muna niya, klase ti katawa da ito. Kasla pa ng lais kada gayon. Na, Talaga mayat pa ilaing tirik na yun. Uray no lumakay kayo. Ay, agpagatang kayo man nga rin itilitsyon, napulutan tayo. ta, di mo tumanan mayawid ti bagim? Madamdaman tundan. Amoy adang amin imawag kini Miles si tay. Doktor samad day jay kinasarita na. Anya. Dumtan to ti panawon ang madoktalan ni Brian nga gayan ayat kaming idikan ni Rosano. Dakkala problema. No madoktalan damaw rin kan Mrs. Salva. Asyak ti ina ni Brian. Kan ad-adda kabutang ko. No. Anyan to nga tati aramida ni Brian. Nagbaliwan ti anak ko. Tsak amo no anyan to ti aramidan na. Kadwak ko man ni Ima nga imay dito'y balayo, Bernadette. Mabain ka no? Naimbagtasan mo napilit ni Emma na kimuyugan ka. Ang mga no may ramraman ka akagura da mami kan lola. Apay, Bata pobreta. Sanda kayo ta makikaya makadamayan kan Eman. no nakurapay ak gayam akas kadakwada. Saan daklakit di akayat parakin ka? Patan ni lola. Sanda ko man ang makatagari. Sa nga inim gayam ni Brian, Bernadette. Naimbag amalam yo, Mrs. Salva. Na formal una iti awag mo kanya. Lola Leona, ako namlatan. Alah, jak matan malagip timang pamerienda kan ka, Brian. Sige, agsarsarita kayo pailangan kini lola. Agpaisaganak iti merienda. Nairanapay nga da ni Brian asimang patanapartak ni Maureen.
Binaybayam ko malatangaminan ni Jebalayda. Saan kayo kumanatagari, mama? Ang mga nusiririing pay ni Maureen. Masaktan lakit ti. O mangang na ti bagpagayo. Ang mga numaistorya ni Brian, iti inana. Ni Bernadette, at ada may babain. Saan ba't nga ta, mama? Gipulos at nakam ti asawam. Ala, isardeng tayo na ito eh. Ang mga numangag na Bernadette kan Maureen ti pagsinsinong batan tayo. Naimbaglangan ta nagpakada kitayan, mami. Kas jay gayam tilangan ni Tita Maureen na mabarta. Saan mula kuman nga inistorya kanyak? Kababain ka ni Bernadette. Nadlaw ko nga rod anabainan. Uwan gayam, nakitak ni Atty. Flores di ta babae tay. Naistorya kanyak ni Lolom. Nakita na kano. Gamsanda nagsarita. Saan nagayam nga ammo abalay tayo daytoy? Saan damot ngamin nga amamo? Dumtang to tinananay at tiyempo, Brian. Ni Bernadette, mami. Siririing palagayam. Sumurag ako niti kwarto. Taijay ko akasarita. Sige, naimpaglangan. Tasaan ang nagdamag ni Atty. Flores ka ni Brian. Anyan tunga ti aramidan damaw rin ka ni Mrs. Salva. Inton maamuan daan ni Atty. Flores tinangahinti iti nagdiswan ti negosyo. Ingkadang ko nga iti daytoy a restaurant ti pagkitaan ta Rosano. Takayat ko asiguraduan asaan a makadanon ka ni Maureen daytoy a panagkita ta. Kaslasan natin maang tilangan ni Laura. An-adda pa'y apimintas di panagkita. Maganta ka di pa, sakbay nga agsarita ta? Mga no, mabising ka. Rosano, sakbay nga ituloy mo ti agdamag kanyak. Kayat ko pagsaritan ta ti may panggap iti paktorya. Naita ka diti kapuna, akayat mo nga agsarita ta. Nakabakbak nang kayo. Apay asaan kayo amaasyan kadagiti trabahadoryo. Nabayagan na problema na ito, Laura. Ti amok, narunosan engineer manahan na iti abanag. Siya ka mismo tinakisarita kadagiti trabahador ini. Diyak amo no agsasao ka iti pudno no agul-ulbud ka. Naamuak kadagiti daddong maa direktor. Nga adu ti pabor kadakwada amapat gantikid daw dagiti trabahador. Amok na ita. Among gayam. Ngam apayasan ka nga gunay. Aging ka kadiita. Tengal pailaang ni mamang mo amin na pangadang mo. Kinapudno na. Kaya't ni mama agatangan amin ang ngestak iti paktorya. Day tati saan ko nga ipalubos. Masapul nga adda aramidam, Rosano. Bayam. Baliwan tayo tumanan tag sa sarita. Agpaayabag iti meeting. Nasaysayat pa'y, Rosano. Nalpasa kon. Sikamat ti agsaon. Mangrabita pa'y. Ado ti kayat ko adamagan. No may panggap ka na Brian ken Bernadette. No mabalin ko malaang. Diyak umanugot. Ngam, napatag kanyak ti pagragsakan ti anak ko. Nagrabihi ka na si Mang Petro sa ano? Imaw ka kiti opisina yung itay kat ko na ni Ardi pasado alas 6 pinmanaw ka. Adda napatagat tawa kinasarita. Ha? Napataga tao? Amo man na duma-duma at tao ti kasarsarita may papanti ti negosyo. Awan ti masangkon. Ngam na masulisog kay ti sabali a babay. Masapol na napimpintas ngam siya. Kan, uray saan ko nga ibalikas. Maawata mon ti kayat ko asawan. Awan panawin ko kadagita abanag Maureen. Ngam nga muna lang kumana kipagkita ka ni Laura. Nakasirseryoso tilangan Bernadette. Oray saan kang umisam? Napintas ka latta. Agyamanag. Amom na niya ti problema ni Mami. Awan ti limlimot ko may panggap kan kwa na. Patpat na ka ni Mami. Kasta talaga siguro dagiti babaknang. Umapapalagkan ka. Nagasat ka, Brian. Kas kumakin ni Tita Laura ni Mami. Dumtong to ti panawan.
agbalin to amamim ni Mami. Mabayag pa'y dayta. Agadal ta pa'y. Ah, uy, ni Bridget. Ni Bridget, sumarsaro no kinkwana ni Derek. Tsaka mo napod no timpulong ni Derek kanyak. Imawag namin ni Rabi. Nagsarsarita kayo gayam kini Derek. Hindi lang Rabi. Nadlaw ka na bartag. Adan sa pag-imunan na. Siyak nga ta, ti pag-imunan na. Itay pahingagur urayak dito yung labi ti hotel. Saan matlangan armoire iti kwarto na ni Mr. Almaria. Nagadon ti dimtag ngag-chicken. Turista nga talaga ito. Mabitlang. Kaslamalasin ko dagiti daduma. Ni Maureen. Niya nga dati bagana. Hello. Hello, Dad. Sa dino tayo nyo? Kadwak ni Miles dito balay. Amang ano, ada may pautang yung kanya. Lading itag, saan kayo amasango? Ururay ti kliyente dito hotel, dagiti na kay kamangam. O sige, kastan, bye. No kwarta lang ti masapol da Jaya Miles. Bye amon. Nalipatag kayong kimbaga kini Maureen dagiti dimtang ag-chicken. Amo nga ta ni Leonardo Redoy. Dayayan ni Mr. Almaria. Unang nga ta, ajak maamuan, Rosano. Apay nga inlimid mo kanya nga may dagiti direktor kat nagmi-meeting kayo. Lading itak mama. Desisyon da ito iti sibubo kay la board. Nabayagan natin ang problema iti paktorya. Kat masapol arisutan. Anya? Panawalan tap numapat gantikid daw dang iti trabahador ang maingato ti sweldo da. Saan ang mabalin? Saan tayo bukod ang negosyo na iti mama? Saan kayo asumopya? Ang mga nusok tandak a presidente ti korporasyon. Anya ti kunam? Saan nakabutbut nga? Saan kayo abot-bot ngayon mama? Laglagi pa nyo a korporasyon na ito eh. Nagtitinulong o nagtutulag dagiti direktor ti korporasyon na mangikat kanya kas presidente. Awan mabalin ko. Kat, ipalubos mo ka di, ha? Mama, ado tibak na nga stockholders ti korporasyon. Dakdakkel pa iti invest dagiti daduma direktor ngam siya. No kumamapasadeng mo ni Maureen iti panagsugal na. Agasam ti ipapaabak na iti kasino. Imbes ko maamay nayon ti ganan siya iti shares tayo iti korporasyon. Mama, amang ano mangig na kayo ni Maureen. Mabuting ka iti asawa. Aglablabasan. Ni, agulima kayo. Ni Maureen laki ti dachay. Makapunto takunay. Dak magustuhan ti nagbalin a desisyon dagiti direktor. Hindi pa na kay ngato ti sweldo dagiti trabahador. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kamaudyanan na. Napatgan matlangan tinabayagan nga araraw dagiti empleyado iti paktorya. Nagpatingga matlangan ti panakairurumanda. Nariinak tinakurapay apa nagbiag. Kat amok tirik na ti marabngis ti kalintagan na. Nakadanon lakit din ka ni Mrs. Salva da ito eh. Kat amok asaan na magustuhan tinagbalin a desisyon mi a direktor ti korporasyon. Pwisit apakat. Sino man na nabagat, ibagbagam takas taon ay mananapungtot mo, Maureen. Unan ba inabakat? Sino pa'y kuma? Dayja abakat Leonardo, daddy. Nangagkuti pa nagsarita da nga gina. Agkasam, pabasulinak no apay anabakbak nang dagiti daddo mga stockholders iti korporasyon. Anya? Imbis ko baka no nga isugal ko dagiti ganan siya. Inayon dala kuman iti puunan da. Ay. Okay, apay di kayo makatagari. Kanunungan nyo ka di dahil abakat Leonardo?
Naimbag nga ta nagkuyog kami kini Bernadette dito igid ti Baybay. Amang ano talaga masulisog akon kini Bridget. Diyak makasigurado no talaga ang nobyo mat ni Direk. Brian? Saan kan sa mata naragsak iti daytoy panagkuyog ta nagpasyar? Apay kumasana ka naragsak, Brian. Ay ayatan ka. No, datuma. Kay kahit ko pa'y nagpasyar tay tirwar. Ang mga numaranaan tamanan ni Mami, anabartag. Naimbag, ta saan nagpupungtutan idi. Nakapapay na unayin kan mapasamak dayta. Kan, ang mga no sa anak ton ngagpagpakita kan kagapoy tinalabas sa bain ko. Anya Torasan. Awan matlangan limaw rin. Sa di naman nga tanti ayan na. Padasak man ang awagan. Bareng kayat na ako na sumbatan. Sapay ko matas sa napudno tagparparik na kanyak. Rosano, apay? Itay pa nga awagan ka. Apay kunak? Amo kakayat mo amawan no daak manen iti kasino. Wen! Ibusak ti amin na kinabaknang nyo. Tak na mapantasan nyo tag karatak iti rikat. Amo ka nangag mo tinagsaritaan mi ka ni Mama. Saan ko masabalik ipagawatan? Kahit anyat kayat mo kay parupa kanya, Rosano. Saan na ka makawawat? Laglagi ba? Saan pa yan alpas iti panagibalas ko? Anyat ko nam? Panagibalas? Agan-anad ka nga ro iti panagmanehom, Norman. Di mo pa'y matketyom yan dito'y balay. Nagado ba kanti a kwarto dito eh. Okay nga Rod, sige, bye. Limag-an basitan ka riknak. Naipatumpal ko ti may saan na patagabanag. Saan anas ka niya agyaman dagiti trabahador kanyak. Kunak na umiyan ni Manong Norman dito'y mami. Napatag sa una iti panagsarita yo. Tarabiin, di nagsardang kaya nagsarita. Awan mat namin ti sabali ang makasaritak no saan ani Norman, Brian. May panggap sa iti faktorya tinagsaritaan niyo, mami. Anyang arti ko na ni Sir Rosano. Awan tinabalinan na, ta desisyon ti si Bubukil aboard ti amin. Rumbang matla nga may paay iti umno asweldo kadag iti trabahador at ti faktorya. Amo ka di daytoy dati tamawrin kan Lola Leona, mami. Mabalin na naidano ni Rosano kadakwada. Ngam saan da pa'y nga amo nga stockholder kayo iti korporasyon da. Brian, rabiin, ingka maturugan. Pasensya kayo, iti panakibiyang ko, mami. Saan to na maulit? Ado ti saan nga amo ni Brian. Diyak amo, noan yan to ti mariknana. Inton maamon na nga nagayan ayat kami idi kan ni Rosan. Rabiin, Maureen. Agininom ka pa ilang. Di mo amon anya ti pampanunutan ni Bernadette. Itisan mo manen apa nagawid. Apay pakibiyangan tak. Maturog kayo kumandat. Kagkurak amin ita. May dalan iti nasaya at asaritaan da ito yung problema. Saan may tutup da ito yung araramidem? Sa imbagam kay ni Rosano. Adi ka pa inalpasan nagibalas. Talagamat. Sa anak pa yan alpas. Agasawa kayon. Balasagin ti anak yun. Nasakit unay tinaramid ni Rosano kanyak. Umay kakit din. Itulog ka na ti kwarto, maturog ka na. May batanak dad. Kaya tiyuta kayo ti pagpaparte ka. Anya? Bye-bye ang daklahan! Bigatan. Awan pala ni Maureen. Oh, nabarta kiti rabi. Iti nga ta kasino ti ayan na iti inawagak. Daddy, maturog ka di pa lang ni Mami. Diyak na putan di sa sangpat na. Apag turog mo siguro iti simbangpat. Di akong siningat ipan naturog na.
Narpasa kong daddy. Mapanakagbigosan. Sige. Kapilitan na nagulbudak ni Bernadette. Nakasangpat ka di matlaang ni Maureen ni Rabi. Nagulbudak ni Bernadette, mama. Tsaka mo, musadino tayong ti asawa. Inawagam ka din ni Abalayan. Ang mga nudyay mat ngayon yan. Sakton, ti makisarita kan kuwana. Sakton, mama. Nagipulong lakit din ni Maureen kay daddy. Sa anak amabutan. May isuro na kaditi anak na kat agpada damat. Tanda niya ako natagit isuka nagturugak. Dito'y kaya man tinagturugak iti Rabi. May samat ni daddy. Kaslawan pa nang ipatid na kanyak. Matayak lakuman. Ngamsakan. Masapol nga ibalas ko ti pa ng pasakit na kanyak. Naladaw kan sa ngayon may dito'y universidad. Saan ka nakita itay? Nasapa ka na karuan. Amang Brian, nagadoan nobya na ni Derek. Nung pagpatpatayan nan sa launa ni Bridget. Nasingad kayo gayam kini Derek. Kadagiti langal daw. Dalola kan congressman tinasingad. Liklik-likak ni Derek na naloko ngamin. Naturay ngamin ni Lola na. Isa ang maaramid na tikay kayat na. Ay, ni Bridget mat ngamin. Tsak mawawatan. Saanan nga so dati pagsalitaan ta. Sa dino nga rodon ti papanang. Iti kantin, wano iti library. Dito talat ng yagsar-sarita. Ayun gayam, nagbalo ng kiti sandwich. At merienda ta, Brian. Napanunod ko si kalangan di Kasarita Cruzano. Ang mga anusan na makapagtepal ni Abalayan katiram-raman na kakagura. Awan basoryo, tapnuguraan na kayo, daddy. Ang mga panunutin na akan kanunungak ti anak ko. Kadayon ko abagbagaan. Nimsan na kadengdenggan. Itigayang balayo tinagturugan ni Maureen. Manipod pimanaw iji balayo. Agin inumlatan tararamiden. Mas dawak nga rod. Bagtasa na makalay ti sakit na. Iswa sakbay ngay mayak di opisina. Intuloy na tinaturog iti kwarto na iji balay. Pag-awid ak tuwintun aldaw iji balayo, daddy. Kat no may papan ka ni mama, sakton ti makamukin ko na. Kasaritag tumutlag ni Abalayan. Ang mga panunutan na alikliklika. Umawawag man ni Rosana. Anya nga tat ibaga na kanyak. Hello? Laura, naragsak ka siguro itan. Dapat ganan tikid daw mo. Nasakit ka di tinakam mo, Rosano? Saan asyak ti maragsakan? No di kat dagiti trabahador. Nakagura ka di ni mamang mo? Uno, nagsubang kayo ka di ka ni Maureen? Ado pa lang ti saludsod iti utak ko. Pagatapan na ka di nga gibalbalas? Makamuka no niya ti kayat mo a panunutan, Rosano. Kano mabalin, liklikam ti mangawag kanyak. Agsasarita tayo laangan, kas kamang ti board. Pasensya ka nga rodan iti panangsingakin ka. Ado ti aramidak, pangaasim, saan nakasingaan. Bye. No apay ngamin nga impalubos ko ka ni Leslie. Amaala na ti numero ti cellphone ko. Kapag sarita kamin ken Rosano Abalayan, ngamangkadeng ko agasarita kamat lang. Nang naggayam ni Maureen dagiti nagsaritaan may kinerosano. Kinagura na kat nagbartekpay. Sa dinagawi ti Jebalay. Nalawlawa ti panakawat mo. Amom, ada pagdaldalanan ni Maureen. Saan ang mauray ni Maureen ngagpakawanag kengwana? Makaamudan ton kinerosano ngagsarita. Maawatan ka Balayan. Amo ka di may parbeng na gitararamidan na. Magbagakmat. Ngam saan nakadangdanggan? Saan na kumangiramraman akagura Abalayan? Saan ka akagura?
Ibagbagak laeng tipod no. Imbag na nataanan ka pa dito palayo, Maureen. Imay ni Daddy iji opisina. Kat nagsaritaan na ka. Talagaan ni Daddy. Nakibiyang pailaan. Akat, anya ita. Agawid ka man iji balay. Agawid akin ton kayat ko. Saan mo kuman apatidugan pa nito eh? Ipagpagapom kumaka ni Bernadette. Anak mo lang ni Bernadette, Rosano. Sakyan ada masaksakitan iti dati nga ipagpagam. Awan ka diti patay ti anak takin ka. Namabalin. Tsak kaya na makita natin santa parang kinkinawatan. Paano no teman? Uray ni Mami. Saan ka napatagkan ko na? Sa dino ak nga rod alumugar? Adda lugar mo iti puso mi. Si kalang ti mangyad adayo iti riknam. Mami, patpatgan kayo unay. Nagilat-lakit din ti panangarakop mo kanyak, Bernadette. Kasla ka na yung kamay iliwan. Amo yung mata na lahilwak, Mami. Maragsakan nagtada kayo tinasang batak. Nasapakan sakit di asim makbat. Ado ngamin manan ka assignment ni. Ay, nagrigat ti estudyante. Ang agano sak? Magisaganak pa lang iti merenda tayo sakbay asangwak dagiti assignment ko, Mami. Sige ha, panawan kayo, Pai. Naimbag pa ni Bernadette. Kanayo na naragsak. Idinto ta siyak. Jak marik nati pa nang ipatag ni Rosano kanyak. Isulaang tinapatag ken ni Rosano. Ngam siyak. Awan anyaman na kanyak. Inrantak kinasapa si Mangpan. Tapno mamuak no si Mangpat matlang ni Maureen. Naragsak ni Bernadette na makisarsarita iti inana. Kabayatan ti panagmeriendada. Malagip ko man ni Laura. Saan siguro palimad kan kuha na ti mapaspasamak kada kami ka ni Maureen. Adayo ang nagasgasak ni Laura. Nabayagan nga arapaap ko. Anasimbang ko man ti panagdaden namin. Nadagsan na ti apanubok iti biyak ko. Dosak mo tara ito eh. Taragbalinak ang naroko. Italangan na tala ka basit kaya man ti kwartak. Makasurong nakmanan. Sana nakayat ni Rosano ang kargaan ti ATM card ko. Pawilan ako nagsukal. Nagtulagan na lakit nila ito kinito niya Leon ang inana. Sige, pagtutulungan daklaan. Ni Miles tumawag. Dahil matapapay. Umawag lang at masapol na kanyak. Hoy, babae ka. Idi kalman pa'y lang urayak ngawagan nak. Anya, kaduam ni Norman? Talaga si ka. Nagalisto ka kada kita abampanag. Amok manan ti pampanunot Miles. Anya, umayak ti tayan mo? Di na ko niramraman. Wen kaya mo, apay kinti na saan. Kung kunada Rosano kan Leona. Ni Dad, sipsiputan nagsamanan. Maureen, ni Miles man ang timawag ka. Ang kadi? Wen, kaya tsuka diti sumorot ka niya? Mapana kita yan ni Miles. Anya? Oops. Relative mangarda kita lapayag yun. Talaga kursonada yun. Nagyagayim ko niya. Kuy daw. Saan kayo may rekomenda kan kwa na? Babae lang. Timasapol na. Amangan no iti kasino man ang tipagtungpalan niyo. Amangan no nalipata mo. Da kayo matad. Mangdadahal kayo man na nadago si Tel daw. Di ta kay man lang. Amangan waging ka manan iti kasino iti agpatnag, Maureen. Sanda ka pakibiyangan ko nakmanandad.
Naandak to ama anawa, da Rosano ken bakit Leona. Aramida ti amin nakayat kong aramida. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sika ka no ti ka nga 20 na ala iti panag-examen nyo. Talaga masirib ka, Bernadette. At daladay tayo iti panangipas na kiti panagatan. Taba ilang matay ta, Brian. Agata, sino tinakamam iti dayta? Nangag ko ti panagsarsarita da iman kun mian. Uray dagi jay, nangato mo tinala ta. Isu ka di anaragsak ka. Saan lang aday ta ti pakaragsakat? Amom, idi nakasangpwet ta kiti balay? Kasta una panangarakop ko kin ni Mami. Talaga analailo ka anya. Talaga? Kan naarakop ko ni Mami hingga po iti napalalo ang ragsak ko. Ay, sapay ko ma. Tawan ton ti problema pa'y kadagiti dadakkel ko. Pamangan ng basik man ang tinapati iti ATM card ni Maureen. Pakarga to. Pamangan mo dahi tanto man ang tipagsubangan mi. Imawag aki jay balay, Rosano. Naamuak nga awan manen ni Maureen. Tapno awan miriribok. Baybayan tayo latan, mama. Day takat! Binabalaw nak no apay nga indel-del ko ni Maureen ken ka. Ngam panunuyang mat. Ni Bernadette ti pampanunutek tunggal agsubang kami. Ket, anya ti kayat mo? Ipaabak na amin aganan siya tayo iti kasino. Mama, ijay ton balaya pagsaritan tayo databanag. Kapapain ka ni Ardi. Ardi, ag-order kay ti merienda tayo kada Rosano. At dala na pataga pagsaritaan mi. Naggapo ni Maureen ni balay ti bigat tabalayan. Yung pimanaw ba't lang. Kalpasan na nakapagsarita dahil di kayam na. Magustuhan na akaul. Kuyog day jay amay. Nagado abisyo na day jay ababay. Sabasabali pa'y alalaki ti kakuy-kuyog na. Abalayan, adala ko may pagpakasikin ka. Saan mo ipadpada ni Maureen kini Miles? Saan mo anaawatan ti kayat ko asawa na balayan? Ang mga nuday tati pangguram kanyak. Oh, saan ka akagura? Maawatan kagit di abalayan. Madadaal ti biyag mo no di mo amot yagan anad. Ang mga nukwarta lang ti kamatan day jay a miles kan ka. Amok mat amasirib ka. Ngam, kitaram. Kaano lang ang anagam ammo kayo? Ibaga na nga umutang? Ngam, ang mga no di agbayag kat sa balikit din ti agbalin akasukat na. Anya? Kadwana ni Maureen? O sige nga, Rudan. Abay, saan pa'y lakit diyan na ibaga ni Rosano ka ni Maureen? Adami laang ni Norman kadagiti negosyok. Ngam numaamuan na dayta. Tsaklaan mo, saan mat nga ta nga utangan ni Maureen? Di mo pa'y laing bagay tayo nagpasyar tayo iti-igit ti baybay. Amarigatan kay ti assignment mo iti equation. At dakamatlangan dito'y balay. Pag tinulungan tanday ta. Dayta mo ti pagimbagan na. Ti adanubya na amasirip. Ang kababain. Kababain ka no. Sika lang tinakasursurwak iti balikas apa nagbain, Bernadette. Ay, Jack matanatag palang tinagkatawa. Ang mga no nabainan ka. Dahil ti Jack Amon. Saan ko nga amo ti mabainan? Bernadette, dimtengan ni Lulam. Nangag nalakit di ti panagkatawa ta. Lula yun na. Naimbagarabi iyo.
Adda At ang sakit di pakaragsakan nyo na unay kini Bernadette, Brian. Adalang pakaragsakan mi Lola. Di may matanalapdan tinagkatawa. Aywan gayam, saan nyo ka diyan nakita ni Mami? Abangan no ada iti balay da lolo maploro. Sige, panawan kay pay. Aginanaak labiit iti kwarto. Wan Lola. Brian, isurok lang kan ka ti formula. Sikamat lang ti Mang Sungbat. Dimtangan ni Brian. Nagkuyog naman ngatan ka ni Bernadette. Sapay ko ma. Ta saan na ang mapanunot ti makibarkada. Malagip ko tinagsaritaan mi ka ni Norman. May panggap kada Miles kan Maureen. Panakabalay na kayam ti kasino. Makaamon ni Norman. Tsak kaya ti may ramraman. Sugsugan nakit din. Agundaway ko kanunda ito'y amakay balas. Abusta saan nga mo ni Atty. Flores. At dami laang ni Norman. Makigtutulakit ti. Inton maduktalan na ti amin. May bayagak matlaw na yan iti balay da Bernadette, Mami. Kunakto pa nga ijay tinagapuan. Nagpatulong nga kami iti assignment ko. Adon ti utang mo na imbag anakam ka ni Bernadette. Amang ano inton agsubang kayo. Isider na kan kadagita. Nasingpot ni Bernadette, Mami. Saan to ang mapasamak dayta? Nasaya at lahag no kasta. Naimbagkit di ta ni Lola na Leona tinakadanon kada kami. Naungat ni Tita Maureen. Aglalon mabarta. Tuyin ti kunkunat ken karosan. Talagang awan pagnakman ti asawa. Anya ti orasan, awan pay ni Maureen. Saan niya kumapigsaan, Mama? Siriring pa lang ni Bernadette. Masirib ti anak mo, Rosano. Awan ti may limod mo, may panggap ken kuana. No santo pala dumtangin ton madamdama. Awagak tulangan. Nalpas matla nga di mo may turong ti asawa. Uno, di mo kayat nga ilintag. Bayamon, makamon ti pagbanagan na. Ngam kuy daw ka kaniyak. Mama, sumrika ko niti kwartok. Anda pa'y kaya maramida. Umay ayon tigasat kanyak. Manipod itay dimteng kami kini Miles ti kasino. At tutuloy ti uuli tigasat kanyak. Iso akon ko na ni Miles itay. Nagkasat ti kwarta na utang na ni Norman. Mamatyak mat. Nga utang day chay. Nga magyaman akin ko na. Awan ko man tisukan ko itan. Talaga nga ta. Ana ikari ang mga abakak. Kunak mo nakaturog kayo, Dad. Dangag ko ti panagpakadami tayo kini Lola. Nangag mo kaya. Wan, Daddy, amok nga wan pa ni Mami. Ngamoray na patpatagdag iti barkada na gantibisyo na. Patpatgag, kan nalailo aklat ta kini Mami. Agyaman at lumaawatam ti amin. Patpatgan ka, anak. Wan gayam, ala nalipatak matan nga ipakita kada kayo tinala kita examen may tay bigat. Kalat nga na nagpakwis tayo stricto maestrami. Nan kitagman? Kita nyo. Lagi nga ito tinaalam. Kalat rin magsak kayo ha, Daddy. Sige ha, mapana ko niti silad ko. Kaya't kunti matunog, Daddy. Ado alas 12 titingat rabi. So lang kipan nakalagip ni Maureen, imawag. Hello. Rosano, ada kami pa ilan kini Miles di kasino. Maban kami ti bar, sakbay nga gawid kami. Nalabot sa natin nga trabi. Agawid kan. Dito yan balay nga ginom ka. Kaya't mga roda ginom kami kini Miles di tabalay?
Diyak kaya. Uray ang angaw, ti pa nang ibaga ni Miles, kakursonada na ka. Diyak kaya. Amangan no pagimunam tinasingad dagayam mo. Amom, Rosano, dagiti kasken ka nga adut kwartana, ti magusgustuhan ni Miles. Da kailangan ka ni Bernadette tinapatag itibiyag ko. Adula amin. Sige, bye. Bye. Oh, naipaabak man nga tan ni Maureen. Ti kwarta nga inted ko. Sa palagayam din makaamoy tinay ta mama. Sa niya madmadlaw, lumalaing ni Bernadette. Talaga na pas na kiti panagadal ko, Daddy. Masirip ni Bernadette. Saan mo nga ibaga? Ani Brian, ti makagapo, asumirsirip ti anak mo. Tagapo, tagpatpatulong pa'y ti kayan-ayat na kankwana. Lola, Daddy, mapanang kagtikusan, panawan kayo pa Nasair kung samot ang tirik na ni Bernadette. Pudno mati ko na. Napatpatagkit din na diya Brian. Mama, kaya't ko lang aray awon ni Bernadette. Di ko katinadlaw analiday? Talagang awan nakam ti asawam. Ang mga nukalata makaring ni Maureen. Ad lang agsakit tinakam na. Nakaragragsak kay di nagpakadak iti rabi. Apay analiday ka? Dayta. Imisam ako, tapno di mo kunaan, analidaya. Talaga kastoy di matag. Kasano analidaya, kat kasarsarita ka, Brian. Kasla mapilipilitan ka lang, emisam. Nagado madlaw mo, makaanayan ti panagayat mo kanya. Maragsakan ako ni Tita Brian. Agyaman ak no kasta. Katsapay la kumata saan kanto nga agbaliw. Apay ko mga agbaliwak. Saan to ang mapasamak dayta, Bernadette? Walang yakin ang awa-awa ka kay Miles kanyak. Lino kang nakitin, di pa naturog ko. Hello? Si Kamat, salud-sudang pailan. Agpadataan na po yata, saan ka di? Anya? Dakkel, tinabak mo, di Rabi? Di mo pailang aragbayadan ni Norman? Oh, apayasyak ti pagdamagam. Mabalin ka di, madamdaman ng agsarita ta, Miles. Uray, anyat ar-aramidet awan makapawil kanya kunakmanan. Sige, agkuyog tamanan nito Rabi eh. One. Okay, bye. Maureen, nakaring ka din. Di katugangak. One. Imawag kami ni Miles. Imawag ni Miles. Nalipatan ni Rosano nga intrang katirida. Iso asimre kaklatan. Rumwar ka kadi itangal daw. Jack pa mo. Ipasyat ako man ni Bernadette inton malang kalpasan ti klase da. Sige. Matataal man ang tiplanok. Dahil talagang ti ibagak. Amangan no makaturturog ka may laang, Maureen. Talaga, saan ka makapagkuyog agpasyar rin malam? Ni Lola Jay mawag, ipasyar ka no kini Mami Timol. Lambakan nyo lakit di tinanga to anak alam iti eksamen. Nag-uwi ni Lola niya. Maragsakan da lang iti achievement mo. Siyempre, gaputa kadwayo ni maming. Amok ka naragsak ka. Put na launay data. Man-mano ti kaste akong daway. Kadwayo pa'y gayam ni dadim. Jaklam mo. Ngamuray ni Daddy. Tinapatag. Kadwami. Kasla ubingak pa'y laamay iliwan iti pamatag ti ina kanya. Kasta talaga. Naragsakak, no naragsak ka mat. Hello, Brian. Nagapa kayo opisina yung mami. Ni Manong Norman lang tinadanon ko. Adak dito'y mall. Adang amin napatag-arin ng tak.
Umay kalaangan dito itamang rabiitan. Sige nga ron, mami. Ang mga nagdadaanon tayo kada Bernadette dita. Kadwa na kanon ni Tita Maureen kan ni Lola Yuna. Anya? Saan kayo pa'y gaya man ang kapagamam mo? Umayak nga rodan dita. O sige nga Rodan, Brian. Bye. Adda ka no da Bernadette dito imol. Ni Bernadette. Kadwa na nga agpaiso da Maureen kan Mrs. Salva. Ilingad ko ti rupak. Tapno saan na ka makita ni Bernadette. Ni Maureen. Agturong dito eh. Anya ba ay dagiti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.